Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Miwwelen an Dekoratioun. Kucke mer eis dat emol un. Dat ass en Exercice, deen d'Tessy fir eis preparéiert huet. Villmools Merci Tessy. Hei ass se. An do gesitt der dann en Haus an hei steet, Klickt op de Pin a wielt de richtege Vocabulaire aus. Merci Tessy. Also, dat ass dann en Haus. Lo maachen ech dat e bësse méi grouss. Nach, jo, sou. Da gesitt der hei esou kleng Spéngelskäpp. Déi kënne mol rout oder gréng oder blo sinn. Wann een op esou e Spéngelskapp klickt, wat geschitt dann? Da gesi mer dat hei. Ass et e Bett? Ass et eng Zeechnung? Ass et e Bürosstull? An hei ass et natierlech d'Bett an de Pluriel ass d'Better. An da gesitt der, elo steet hei d'Bett. Sächlech d'Better. An hei, wat ass dat? Zeechnung, Pluriel Zeechnungen, weiblech. An dat hei, dat ass richteg de Bürosstull, Pluriel d'Bürosstill, männlech. An hei hu mer nach ee grénge Kapp, jo, Spéngelskapp. An dat ass dann de Büro, d'Büroen, männlech. Riets, uewe riets, wat ass dat hei? Ja, kuckt Iech et un. Einfach. Dusch, Pluriel Duschen, weiblech. An dann dat hei, wat ass dat? De Spigel, Pluriel d'Spigelen, männlech. An hei, wat ass dat? Bleift net méi vill. Spigel an Dusch si scho fort. Also de Lavabo, männlech, Pluriel d'Lavaboen. A wat hu mer dann nach Schéins hei? Do. Dat ass natierlech d'Toilette, weiblech, Pluriel Toiletten. An dann hu mer nach hei ënne riets, dat ass d'Buedbidde, weiblech an de Pluriel ass d'Buedbidden. Dann hu mer dat Zëmmer och an da gi mer erof hei ënne lénks. Wat ass dat? Ja, kuckt Iech et un. Ech mengen, dat ass relativ einfach. Dat ass natierlech e Regal, e Bicherregal an de Pluriel ass d'Regaler. Sou. Dann hei, dat kennt der och. Ja, hei hu mer et. Dat ass eng Luucht an de Pluriel ass d'Luuchten. Dir kënnt am Lëtzebuergeschen och soen d'Lut, L-U-T. Dat geet och. D'Luucht, d'Luuchten an dat hei. Ja, wësst der wat dat ass? Kéint een och soen eng Foto, mee hei géing ech soen dat ass e Bild, d'Bild an de Pluriel ass d'Biller sächlech. Hei riets, weiblech, Trap, de Pluriel Trapen. An dann erëm hei lénks. Jo, Canapé, nee, éischter d'Fotell, weiblech, an de Pluriel dann d'Fotellen. A wat ass dat? Net verwiesselen dat an dat. Dat hei, dat ass d'Këssen, sächlech. Pluriel ass och d'Këssen, dat ännert net. An dat do, dat ass dann de Canapé an de Pluriel d'Canapéen, männlech. An hei vir, jo, Dat ass en Dësch, männlech, an de Pluriel, dat sinn Dëscher. Hunn ech se elo all? Ah ja, hei ënne riets nach. Bon, wat ass dat? Jo, hutt der et fonnt? Ass net schwéier. Weiblech, d'Fënster, de Pluriel, d'Fënsteren. Dann hei riets, dat ass eng Klensch, jo, mee dat Ganzt, dat ass eng Dier, weiblech an de Pluriel Dieren. Do si scho ganz vill Feeler geschitt. D'Leit verwiesselen ëmmer en Déier an eng Dier. An deier. En Déier läit virun enger deierer Dier. En Déier oder en Hausdéier, mee hei ass et eng Dier. An dann dat hei, wat ass dat? Männlech, e Stull an de Pluriel d'Still. Wat hu mer do? Dat ass da männlech den Dësch an de Pluriel d'Dëscher. An hei um Dësch, wat steet do? Eng Vase. An dat do, dat sinn dann d'Blummen, weiblech, Singulier, eng Blumm, Pluriel d'Blummen. An ech mengen, lo hätte mer se all ugeklickt, alles richteg ausgefëllt. Da klicken ech hei ënne riets op de bloe Knäppchen, dee gesitt Dir elo net, deen ass hei ënne riets. An da kréien ech dat automatesch verbessert. Da sinn ech elo mol gespaant. Tiptop! Alles richteg! Ass dat net fantastesch? Villmools Merci Tessy, villmools Merci iech dobaussen déi der matgespillt hutt. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Jo, hei sinn ech nees. Da maan ech mol de Video aus. Sou. An och de Logo do. An ech weisen iech meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu. An ech sinn och op Facebook op youtube.com, youtube.com slash luxdico an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà, dat war et dann och scho nees. Also, bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.